Tanü nunga iba tekülem nung, koi naka tena lir, nenok ajak den tamasa asen Yisu Khrista temeim salem lemsateper. Mapang tatsüka külemi tanela nung longjema Yisu Khrista külemdang pai moajang mano ta sarasadema amentsü tamasa ayongzüker. Tanü nung mapang tatsüka kia tayongzükba o ka lemsatepdang, yaritsü asoshi lai shimbaji Tanabuba Korinth 2:14 nungi 17 tashi lir. Ni asenok ajak asoshi züngdi. Saka Tsüngrem shibai Khrista nung onok takokba nung teti anir, aser onok ajanga pa temetetba shisatsü turunemji ajaklen prokshir, pa tenüng sangang. Kechiaser shirnok kümzüka lir, aser shirnok sama lir, parnok rongnung Tsüngrem atema onok Khrista turunem tanang lir. Ka dangi tasüba nungi tasüba dangi aniba turunem, tangar ka dangi taküm dangi aniba turunemji onok lir. Aser item asoshi shiba teperiba li. Kechiaser aika, shiri pei tajangzük asoshi Tsüngrem o tekülak agi jembir, parnok amaji onok masü. Saka onoki chichiba agi Tsüngrem nungi ama, Tsüngrem jakdang Khrista nung jembir. Iba ya Tsüngrem o lir, Tsüngrem o angashir aser tazünger Tsüngremi maneni dang moajangma. Tsüngrem nungi tashi tasen meshizüka, ni yangi tatsüka sarasademdi. Kibuba taküm Tsüngrem, ne yimli bilem tulu asoshi ne tenüng kanga dang asanger. Tanü nunga Kibuba na nungi temoatsü agizüktsü asoshi, jaka pala nung ne chirtem, koi naka iba tekülem nung tendaki, ne Tanü Temeshi onok ajak semdangangma. Temang nung timtema lir nem nai taneptsü agüja. Tanela nung Kibuba tsüra lir nem nai tsüra temdakja. Aser yamaji Kibuba onoki ne temeshi o ya tenok tenoka angatsüsa, nai mapa inyaka onok ajak moajang mano ta, iba mapang tatsüka ya ne ket nung dang benanga agüja, na nungi temoatsü teyari meshia dang sarasademer, nai teti mulungba madangsang. Amen. Iba lai ya zünger külen, odang onük ka akitet nungbo yamai asütsü. Khrista turunem aketba Khristan taküm. Khrista turunem aketba Khristan taküm ta nibo agütsütsü. Akidang, bendanglen azüngdang, North India nung azüngdang, Tamil Nadu nungi metemer ka liasü. Aika liasü ako saka metemer tajung ka liasü. Pai kü dang yamai ashi, nenok Nagalandbo Christian state südi ta ashi. Hao. Asüküma dang hao ta ashi. Asünungbo pai kü dangji, ata asünungbo, ni Nagaland-i ken aru nar do, nai anir wangkudo ta kü dang asüngdanga liasü. Ni mapang idang shirbo aotsü do, Nagaland jagi kangasa aruner kala anir aotsü do kecha timtem alia do ta, yamaji ni shir pa dangji sentong renema liasü. Saka mapang jagi bener marur nung iba sentongji matalok. Saka yangi o ka angatetbaji, parnok lima nungjibo rishi kangshi aika sa lir, timtem lir. Asünung parnoki kodang Naga lima ta südir, Christian state ta südir, kotak ama bilemer. Ibaji ka. Ano tanabuba nung otsü ka yamai lir. Ni wagi college nung inyakdang, ozü college kibutsüla, malikla, tebuba tena Nagaland aru. BSI nüngdak atema aru. Aser parnok nüngdakji tema ta aser Dimapur lenmang nung senzüdang ya, Nagaland-i kechiba aru ta sasa adar, jeep na ita adar. Lenmang nungji joko gari nungji mementeter, lenmang majungba agi, jerking asüba agi, par lima nungbo ata malia süngdo. Ta Nagaland-i joko kechiba aru ni. Kodanga Nagaland-i marutsü ta iba nüji pai nangzüka adar. Ta aser külenji parnok college mi pa arua ta aser külen pai ashibaji, yamalaji tenangzükba ka ni ayuyonga. Kenü ka anogo tajung ka nung, daba nung, kübuba kena, tekülem ka nung tena, iba nungji kübubai onük jembitsüsa maongka agütsü adar. Ta asünung iba tekülem nungji atendang, iba tenla kidangi aitagi, tekülem nungji atendang, pa nüburtem ngur, iba tekülemji ngur kanga pelaba agi, iba tejashi do, lenmang tamajung nung senzüba tejashi timtem do pai amadoka ta shi. Iba mapang nungji kangasa pela. Saka onok jembitepa aodangji, kechi isap agi yamala timtemji lir, kechi isap agi yamala development ji mali ta aji odang tatsü talang ajak odang onok yari, onok sasep nung jembiaji. Asenoki taküm nung nisung aika ajurur, Christiantema ajurur, Christian masürtema ajurur, Hindu Muslim nunger ajurur. Christiantem ajuraka aikati Yisu Khristaji meteta lir. Ano aikati züba zülema amangba purtema ajurur. Aji Hindu Muslim nunger jagibo aji pa den aji akanga kanga tesendaktsüpji yanglushir aotsübajibo asenoki aji meimlar. Ibaji lir. Asenok tensa ya kodang reprangdangdir kanga tajungbo masü. Timtem agi dang sünga lir, tejashi agi dang sünga lir. Aser ni bilemer, item timtem tejashi ya tanga nung ya aruba masü, asenok sasa, asenoki adokdaktsüba. Iba ya lir ta nibo bilemer. Ni mesüra ozü, mesüra naibo, onokbo Khristan ako ta aser, asen kibongibo iba tajungbabaji inyaker, Khristai mulungbaba inyaktsü meranger ta sa aser. Saka asenoki temulungjang nung bilema tasüngdangtsükaji, shitakba Khristai mulungba ama Khristan taküm kaji liteter asü masü. Ibaji asenoki shisadangdi. Iba tangatetba nungji, yangi lai azüngba, taonung kechi Korinth nungi züngogo, iba nungjagi onük tatsütsü asem renema lir, odang temoatsü mapang ka asütsüsa, aji odang sarasadema dang renemogo. Ta asenok tensa mapang majungba, situation majungba dang masü, saka asenok liba liru aser item ajak kechisarena metemsüba majungba mapang ka nung, iba lai yagi kü mulungjang nung jembiba, aji ni taonung tatsü agi lemsateptsü. Yangi lai nung kodang züngdir, yangi Pauli yamai shia lir. 14 nungji, tokong 14 nungji, saka Tsüngrem, shibai Khrista nung onok takokba nung teti anir. Koba Khristai onok teti takoklen anir ta Pauli shia lir. Yangi mezüng nung, kü taküm nung, ne taküm nung, Khristan ka taküm nung, kibong nung, takok anguba ajakji Tsüngrem ajanga lir kodi ta nibo bilemer. Kechiba ta süra lai nung jangja jangja shia lir. Item takok temoatsütem asoshi Tsüngrem tenüngsangdi. Pa ya shiba amaji, aser onok ajanga pa temetetba shisatsü turunemji ajaklen prokshir, pa tenüngsangang ta shia lir. Tsüngrem tenüngsangdi temoatsütem asoshi. Pai asenok tetilen anir. Asenok taküm nung kechisarena ajuruaka, Tsüngremibo asenok kanga meimer. Takok ajurur, tamakok ajurur, tepela, tejashi, ajak ajurur. Asenoki ka angatettsübaji, yamala tensa mapang ajak nungji Tsüngremibo sendoka mali akodi ta ni shiner. Takok anguba ajakji Khrista nungi ako ta Paul ya shir to. Pauli Tsüngrem taoji dak sendakba o tajung ana shia lir iba nung ya. Mezüng nung, na jashiaka, tamakok ajuruaka, na anemer liaka, tsükchir liaka, kecha tsübutsü mali. Pelangma, matric aser higher secondary result adokogo. Karbo fail süogo, karbo pass süogo. Ano aikasa ranking top ya yogo, first division nunga pass süogo. Saka yamala mapang nungji asenoki koda angatettsü? Yangi ashibaji Tsüngrem o nung, kechisarena ajak nung Tsüngrem tenüngsangang. Kechisarena ajurudir ajuruaka ajakji Tsüngremer sentong nung ataloker. Pa taochiji kodanga anünga mali. Pai asenok metoktsütsü, asenok lentum nung pai toktsür maotsü. Pa dak dang rangloker, Kibuba, nai lenmang sayongkodo ta shitettsüla. Ibaji ka lir. Tsüraburtema tesüngmangtsüka shisabulua litsü. Matric aser higher secondary result adoktsü ta asüdang, tsürabur karbo ama moi nükenba otsü angashiogo. Aser karbo yimlaba dang nungi tajungba asü, ano karbo yimlaba metongtet. Aser karbo pass a mesüteti, jashiba item otsü ajak angashiogo. Saka sa, Khristan tajung ka asoshibo, Khristan tajung ka asoshibo, Yisu dak amangertem asoshibo, pa taojiji kodanga anünga mali akodi, pai kodanga metoktsütsü akodi ta asüba ka lir. Aser tanabuba nung Pauli ashibaji, asenok taküm nung kodang takok ngudir, asenoki kodang temoatsü ajangshidir, Tsüngremi len aniba kodi ta angatettsüla. Asenok sasa kodanga Tsüngrem teyari meteni, mesüra pa temoatsü meteni, takokji majurutsü, mangutettsü ta ni bilemer. Khrista nung takok lir. Tenüktangtsü, tatidang, shisabulu, timtem, khuret ajak Khristai koktettsü. Pa dak dang yimladi. Yangi ano jangratema Pauli ashibaji, Tsüngrem nunga yangi ashibaji, iba takok tulu anguba, pai len aniba indangji, ibaji dang agizüker idakji manener. Saka pai ashir, onoki iba temoatsü indangji ajak len prokshir ta ashir. Testimony ji agüjangkodo. Tsüngremer temoatsü agizükba ajangshiba indang kuliji agüjangkodo ta lai nungji angateter. Yangi tenüngbo metetshili, saka HSLC aser HSSLC exam nung takok angurtem, parnok interview agidang, interviewers temi asüngdangba parnoki yamai langzür. Item ajak ya Tsüngrem taochi agi, Tsüngremi moatsüba yong, Tsüngrem dak tamang akaba yong ta shia lir. Parnok ya meranga azünga ya. Parnok ya mapang tashi ajak indoka ya. Saka Tsüngrem nung ya tabaji parnok ayir asangurtem dena angateta lir. Khristai moatsür, saka idakji manenli. Asenoki pa taochi indangji tangar tenlemsatepdi, tangara tongtettsüsa asenoki inyakdi, jembidi, kuli südi. Khrista den aliba aser pa dak amangbaji takoksa kecha mali. Asen tashi ajanga item takokji kodanga mangutsü. Exam nung, kibong nung, wadang nung, office balala nung, takok temoatsüji ajuru nungbo Tsüngrem tenüng asangtsü. Tamakok ajuru yonga Tsüngrem tenüng asangtsü. Kechiba ta süra Tsüngrem o nung shia aliba ama, jangja jangja shia aliba ama, item ajakji Tsüngremi dang atalokdaktsür ta shia lir. Lai o nung shia aliba ama yangi asenoki kodang kanga junga zünga ludir, Roman general temi kodang parnok takok ngur arudir, asüküma parnoki dang inyaktetba, parnoki dang takok ngutetba ta asüküma dang jembiba, asüküma dang sayuba ama masü. Khristan taküm kabo ajemalua, ajemalua, iba takok ya, Paul ya shiba ama, iba takok ya Khrista nung ya kodi, pai len aniba ya kodi, ta kulisa alitsüji kanga dang tongtibang akoni ta mezüng nung ibaji shiner. Tanabuba nung, kodang asenoki laiji kanga junga züngdir, iba nungji asenoki angatettsü. Asenok ya Khrista turunem tanang lir. Asenok ya Khrista turunem tanang lir. We are the sweet aroma of Christ, ta English nungbo ashir. Akidang, tangalen azüngdang, ano otsü ka shidi, metemer aika liasü koji, saka ano metemer tajung ana liasü, ka Naga nunger, ka Tsümar. Ozü metemsang jagi, Naga nungba jagi perfume ya tajungsa amshir. Sen tasakba ya sa, body spray ya masü perfume ya. Ta asünung pa roommate ji tsümara tsüji do. Pa alidanga pai aji inoktsü. Pa malidanga inoktsü ta ser, tajung asüba agi. Saka ozü Medemsang jagi nungja ya sen tasak dang masü, saka ni nenem kechiba aji magidaktsüner ta sürabang, iba perfume ya tangari menemdang, oh, Mister So and So do odar kodi, Mister So and So indang perfume do ta menemtettsüsa, pai iba identity ji maintain asünaba ka liasü. Ibaji, asenok ya Khrista tur nem tanangji liarko. Asenok süidang, asenoki inyakdang, jembidang, Khrista mesüka aliba taküm do ya do, Khrista mesüka aliba Khristan do ya do, ta asütsüsa asenoki alitsüla. Roman general temi, kodang parnoki tongpang nung takok angu, aser par yimti jagi meyipa shilang, kanga dang asüküma, kendena, tsüngsanga, parnoki apuba tsükchirtemji, sepaitemji, alener, lenmang nungji jaja dang, asüküma dang, nüburtem ajaki kendena taküm atepa, pelatepa ibaji süiba indang asenoki otsü nung azünger. Ibaji takok anguba nung asükümba, parnoki parnok sasa, parnoki inyaktetba indang. Aser parnoki Khristantembi, masünungbo Khristai ajemaluba ama melitetba indang. Nüburtemibo aji taküma dang pelatepa, iba tur nemji ronga, parnoki yimjak ajak nungji ajaki menemteta, parnoki iba takok angubaji pelatepa, tsüngsangba indang asenoki otsü nung angur. Saka yangi, iba tatalokba nungji asenoki Pauli zülua aliba kodang junga züngdir, o ana angutsü. Ka dangi tasüba nungi tasüba dangi aniba tur nem. Tangar ka dangi taküm dangi aniba tur nemji onok lir ta Pauli ashiba asenoki angur. Iba tur nemji kodang takok angurtem jagi menem, parnok asoshibo aji tepelatsüka asü. Kechiba ta süra tongpang nung takok ngur joko pelatepa iba tur nemji parnoki arung. Saka tsükchirtem asoshibo, sepaitem, shir iba Roman general temi apu, parnoktem asoshibo iba tur nemji kodang menem, joko parnoki angatetbaji, kü taküm nung joko tatembang anogoto arogo, ni asütsü anogoto arogo, joko ni timtema dang asütsüba anogoto arogo ta iba tur nem jagi sayuba asenoki angateter. Takoker meyongbo tepelatsü, tenüngsang agütsütsü. Tamakoker meyongbo aji joko tasüba. Asenok Khristantembo sama lir aser kümzüka lir ajak asoshi osang tajung abener asütsüla. Teimla agütsür, teyarir asütsüla. Timtema alirtem, masünungbo teimla samar alirtem asoshi teyari agütsüteper asütsüla. Asenok dak nungi Khrista tur nemji adokdaktsütsüla. Asen yimya, liba liru, jembi shinü, masünungbo jakla liru ajak nung, Khristai aliba ama liteta sür, sayuteta sür masü, ibaji asenoki kanga junga shisadangtsüla. Yangi kümzüka lirtem tuluka lir, aser sama lirtem tuluka lir. Osang tajungji kümzüka lirtem asoshibo aji joko teti tatem makaba, arishi anguba, taküm anguba indang osang tajung lir. Aser shirnoki iba osang tajungji magizüker, joko parnokji tasüba agi tongogo, masünungbo parnokji tasüba agi dang tia lir ni ta asüba teimla makaba indang ka asenoki angateter. Anungji asenok ya Khrista tur nem tanangji lir kodi ta asübaji, Asenok taküm nungi, asenoki inyakba nungi, jembiba nungi, tangari, aya, iba Khristan taküm yabo, iba nisung yabo, jangratemtsü ka masü na, tatishitsü agitsü taküm ka masü na, ta asütsüsa, asenok kiyongki tangartemi dang masü, saka tanga yimsüdak amangertem ya, metemertem ya, nisung ajaki shitettsüsa asenoki alitsüla ta ibajia shisemer. Tasembuba nung, yangi Tsüngrem o nung ashibaji, Tsüngrem o tekülak agi amshirtem masü ko. Asenok ya Tsüngrem o tekülak agi amshirtem masü ko ta Tsüngrem o nungji shia lir. Khristantembo kanga kümdangtsüba ko. English nung, peddlers of God's word ta shia lir. Tsüngrem o ayokertem, masü nungbo business inyakertem. Ibaji, ozü metemer tajung ka Tsüngrem tenzüker ka kenüka juru. Aser pa denji tenzükba wadang indang, ministry indang otsü lunga jembia aodangji pai nisung ka indang ashi. Naga nunger ka indang. Pai ashi, pa den odang nüngdaktem ajak jembiteter, issue topic ajak jembiteter. Ano asenoki kechi ka ashi nungbo lai nungi tokong balala agiteta, pai item ajakji rasa shiteter. Kecha tashitsü maka pa dangji. Aser kodang sarasademdi ta südir, pai sa sarasademjia tajungtiba sür. Külemi sarasadem nungbo, asenokto anena toker pai koda sarasademer iba jang anga atemer ta pai ashir. Saka na, pai ashibaji, iba nisungji, aser parnok telok jagi, arogo nung, aser lokti balala nung, timtem benarutsür, teraksa adokdaktsür ta pai ashi. Khristan taküm tajung kati, lai o kanga junga meteta aliba taküm kati, sarasadema kanga junga süteta aliba taküm kati, koda sür teraksa benarutsür, timtem adokdaktsür, ta ni asüngdang, pai memeteta ja ta ashi. Asenok kanga kümdangtsüla. Tsüngrem o tekülak agi mamshirtem akümtsüji kanga dang tongtibang akodi. Aji masü nungbo kibong nung timtem arutsü, arogo nung timtem arutsü, yimten yimli lokti balala nung timtem arutsü. Ibaji temulung nung ayutsüla, Tsüngrem metsübur na, nibo tsübur. Nibo kanga tsübur. Kechiba ta süra Tsüngrem tsüngdang aibelenbaji sentsü tulu lir. Pei tajangzük asoshi, Tsüngrem o aser pa tenüng tetshia, na pei tajangzük asoshi, pei lapdang bushia, Tsüngrem tenüng tetshir, ibaji kanga lendong lir. Pauli lai nung zülua alibaji, iba mapang nungji tiyazü jembir, aser tai tesayurtem, aibelena sayurtem adokba indang lir. Korinth arogo nung tena, item telok jagi teraksa bena arutsüba indang yangi lai nung zülua lir. O kanga junga yanglua jembir, nang nanga jembir, puadaktsür, saka yamai ashir, parnoki inyakba jembiba ajakji sen angur mangur, masü nungbo iba to nguteter manguteter oset to, masü nungbo iba maongka to nguteter manguteter, ta iba nükjidong nungji inyakba ka lir. Tsüngrem o agi asenokbo business minyaktsüla, ibaji shiner. Parnok ain kar ama aru, false teachers temji ain kar ama aru. Saka tiyazür aser tai tesayurtem asü. Iba jagi timtem bena arutsü. Paul anema jembi, pa anema nokdak. Paul ya tiyazü kodi, pai tiyazü dang sayur kodi, nisung tamajung ako, ta iba oji joko prokshadok. Saka jangratemtsü kaji, asenok asoshi lesson agitsü kaji, yangi asenoki angateter, Pauli kanga kümdanga ali, pai jembiba, pai inyakba nung pai kanga kümdang. Aser temoatsü tulu anguba kaji, pai Korinth arogo asoshi pa taküm aser pa wadangji khuret ka mekümdaktsütsü ta ser pai tangatetba tajung nung pai yaria ali. Tsüngrem o den masayatsüla. Tsüngrem o nung ajemdaker asenok pei asoshi mapa minyaktsüla. Aji kodang südir asenok ya Khrista turnem tanang aketertem masü. Ibaji jangja metettsüla. Philippi 1:21 nung yamai shia lir. Paul ya shibaji, kechiaser ni asoshi taküm alibaji Khrista, aser tasüjiji tajangzük lir. Ibaji kanga jangja jangja angateta asenoki. Ochi shia nokdakba, Khrista asoshi nokdakba, temoatsü aketba taküm. Anungji asenok ajak Khristan tajung kaka akümtsüji kanga dang tanü tensa mapang agi akanger. Saka aji asenoki pei sasa mangatet nungbo, iba temelenshi masü nungbo tajangzükji majurutsü, mangutsü. Asenok timba yamai dang ali nungbo alima ya tajungba kabo makümtsü. Arogo ya tajungba katibo marutsü ta nibo shiteter. Yangi tatem nung asenok temulungjang nung ayutsübaji, asenoki chichiba Khrista turnem aketba Khristan taküm tajung ka ta shidaktsünü nungbo, kümnü nungbo, takok kodang ajurudir wadang nung, maparen balala nung, ibaji Tsüngrem agia Khrista nung ya ta angatettsüji kangasa tongtibang. Aser iba temoatsü indang kulisa litsübaji kangasa tongtibang. Tanabuba nung, yangi asenoki angatettsüji iba ya lir. Asenok ya Khrista turnem tanang kaka lir. Asenok taküm nungi tangari Khrista jakla, Khrista yimyaji angutsüla. Tasembuba nung, Tsüngrem o tekülak agi asenok tajangzük asoshi mamshirtem akümtsüla. Ta asünungdang asenok Tsüngrem tsüngdang tagizüktettsü taküm ka akümtsü, aser Tsüngremer temoatsüji asenoki agishitsü. Iba Tsüngrem o ajanga asenok ajak ajungshir, ayongzüker Tsüngremi maneni dang moajangma sarasademdi. Temoatsü agi sünga lisang ozü tiyanglur Kibuba taküm Tsüngrem. Tao nunga yangi sarasademer tenzükba ama Kibuba nai kangasa moaja, nai tiyanglur Tsüngrem iba tekülem nung aniogo, ne tenüng kanga dang asanger. Ne chirtem jaka balala nung koi naka lir Oba, kolensa lir, nai maneni dang ajungshia, onok mulungjang nung jembia Kibubai moajalen aniang mano ta, iba temoatsü mapang asoshi ne tenüng sanga dang sarasademer, nai teti mulung mamedang sang. Amen.